Bonjour à tous et merci d'être avec nous. On est cette semaine, comme d'habitude, encore dans l'émission Parole d'artiste cet après-midi. En fait, cette fin de soirée ici à Bassin Labou, on a le plaisir de co-présenter cette émission avec Julie Apavou qui est avec moi. Comment ça va, Julie ? Bonsoir, mais ça va super. Ou lé bien ? Ça va très bien. Ah, d'accord, d'accord. Alors, out shové, sa va ? Out makiyaz, sa va ? Oui, bon, ben, écoute, c'est un peu en fin de soirée, donc la journée était longue, mais la pa eu trop de retouches, mais bon, voilà, on va faire avec, hein. Lé bon, lé bon. Ou koné kisa nou néna zordi ? Parce que, ben, justement, on a le plaisir aujourd'hui d'avoir avec nous Monsieur Ti Naz, hein, qui est un fabuleux artiste depuis le temps, mais je pense que tout le monde maintenant i koné ali. Et donc, ben, aujourd'hui, li fé anou l'honneur d'être avec nous. Donc, bonsoir Ti Naz. Koman i lé ? Bonsoir Julie, bonsoir Jean-Claude, bonsoir tout le monde sur Kanal Austral. Ah, Monsieur Ti Naz, ou la vi la nuans, hein, Julie i apèl aou Ti Naz, amoin mi apèl aou Monsieur Ti Naz, hein. Eh ben oui, ben oui. Ben écoute, hein. I vé dir il faut bien que lé nuansé, hein, un petit peu quand même. Oui, il faut bien que lé nuansé, hein. Monsieur Ti Naz, si ou lé avèk nou zordi, ce soir, ici, Bassin Labou, c'est pour parler de deux morceaux k'ou la fé dernièrman, k'ou la ékri. Ou la ékri tèlman de morso, tèlman de shanson sur tout lé fé d'aktualité. Tout kan i pas, hein, i pas in grèv, ou ékri in morso, i pas in maladi, ou ékri in morso. In moun i gingn in kou d'kogn dan son min, ou ékri in morso dési. La Saint-Valentin, li ékri in morso, in déklarasion, ben oui. Mé la, Julie, lé diféran. Oui. Lé diféran. Bien sûr. Parske Ti Naz, ben, li, sé in, mèm pa in shantèr, mèm pa in gitaris, sa pé étoné. Moin, sé in gitarèr mélodis. Gitarèr mélodis. Mi zoué avèk mon gitar, mi zoué avèk lé mo. D'accord. Mi rogard la vi é mi tradui dan mé shanson. D'accord. La shanson va pétèt étoné. Moin la mèm ont de dir le tit, mé mi di kan mèm. Oui, vo mié ou di, parske si sé pa moin ki di, Julie i dira pa. Le morso ke Ti Naz la konpozé, i apèl Okip out fès. Très beau titre, Monsieur Ti Naz. Voilà. Pourquoi donc ? Ouais, ouais, ouais. Lé d'aktualité. Parske ni viv, épi, ben, lé zan i rogard anou. Épi, a in moman doné, i di, akoz boug-la lé konmsa, akoz lot lé konmsa, akoz lot lé konmsa. Si shak pèrsone té s'okipé de sa prop vi. Néna in parol de kèlkin, pétèt in psikolog, pétèt Raymond Barre, li lavé di, i sifi... Un ancien ministre, hein. Ouais. Et qui est déjà un ancien Premier ministre, hein. Oui, il suffit pas de voir, il suffit simplement de regarder. Si simplement chaque personne i regarde sa vie au lieu de voir la vie des autres, ça serait ça le bonheur. Ah, d'accord. Tout à fait. Ce qui veut dire, Julie, dans ce que monsieur Ti Naz i rakont dopi talèr, néna bonpé d'moun i èm bien okip la fès dot moun, hein. Ben oui, hein, malheureusement, hein, ben c'est ça, exactement. Il y a des gens qui, ben, peut-être sont malheureux ou bien zot i anbèt azot un petit peu dans zot vi. Donc, forcément, apré, na okipé, okipé, na le pétèt okipé pozitif é na le okipé négatif. Ouais, ouais. Mé la, mi pans ke ce serait plutôt le okipé négatif, monsieur Ti Naz, hein. Ouais, mé na mal o ki, ou na mal o fès osi. Ah, ben oui, c'est un tout. Hein ? Mé pèrpoz d'asiz, na mal o fès, parske i fé mal kan ou asiz toultan sur les mêmes joues, hein. Ah oui. Eh ben, bien sûr. Ah oui. Bien sûr, parce qu'on dit, quand on parle de la vie dans les chansons, ça passe mieux. Parce que, pareil, chanter, c'est déjà prier deux fois. Trois fois, même. Trois fois. Donc, on expose la vie, on la met sur un papier, on chante, les gens, ils écoutent. Et puis, Ti Naz i di, ben, chacun okip zot fès. Ça paraît un petit peu bizarre. Monsieur Ti Naz, ma zamé, c'est bien dit. C'est la première fois où mi antann monsieur Ti Naz employer ces mots qui, certes, dans le vocabulaire créole, ils sont un peu forts quand même. Hein, bien sûr, mais quand même un petit peu fort, parce que même dans le vocabulaire français, on a des mots un petit peu plus forts que d'autres. Et là, dans le mot créole aussi, dans le langage, dans le vocabulaire créole, on a des mots un petit peu plus forts. Il faut vraiment ke na kékshoz la toush aou, oubien sinon, c'est vraiment à un moment donné de votre vie, vous décidez de chanter cette chanson-là. Est-ce que c'est tout fait, Julie, réel ou irréel, ressemblance à des personnes existantes ou ayant existé ne serait que pure coïncidence ? De toute façon, toute création, toute chanson, lé in tan soi pé biographique, hein. Biographique. Donc, c'est du vécu. Et puis, chacun, il s'exprime comme il peut. Bien sûr. Et voilà. Donc, okip out fès. Peut-être que ça fait réfléchir beaucoup de personnes. Alors, mi di azot, ékout le ti shanson, Okip out fès. Lé bon, OK. Tout est dit. Alé, bon, ben, Julie, ékout, nou va fé sa, nou va ékouté, hein, puisque la, nou sort na in orkès o gran konplé, la, ki va arivé dan in instan, la, hein. Le groupe Mataron qui était avec nous, avec son batteur, avec un pianiste qui nous vient de l'île Maurice, qui est le pianiste de Emma Rachel. De Rachel, qui est une superbe chanteuse mauricienne, une très belle artiste qui nous a fait ici deux interprétations tout à l'heure. Vraiment magnifique. Son mari, qui est aussi le pianiste, va nous accompagner, monsieur Tinaz, hein. On aura Malo aussi, Christian, qui va nous accompagner à la guitare. Toi, à la guitare aussi, hein. Eh oui. Et on aura Jean-Max qui sera à la batterie, hein, du groupe Mataron, et puis moi qui sera à la basse, hein, et on y va tout de suite. OK, nou ékout in ti shanson. Okip out fès. Voilà, allez, à tout de suite. Si shak demoun lété okip zot fès, mé noré pa u tout sé fami an détrès. Si shak demoun té balèy devan zot, plito késtionn devan la port lézot. Si shak demoun lété okip zot fès, mé noré pa u tout sé fami an détrès. Si shak demoun té balèy devan zot, plito késtionn devan la port lézot. Moin la vi out fanm, lété pou anbrasé. Alé oir le fanm, lété pou travayé. Moin la vi out boug, proméraz gran matin. Alé oir le boug, lété pou promèn le shien. Moin la vi out fiy, proméraz gran matin. Alé oir le fiy, lété pou lav son loto. Anba laba, in fami la pou batayé. Mé tou lé pou koué, banna pou plézanté. Si shak demoun lété okip zot fès, mé noré pa u tout sé fami an détrès. Si shak demoun té balèy devan zot, plito késtionn dèrièr la port lézot. Si shak demoun lété okip zot fès, mé noré pa u tout sé fami an détrès. Si shak demoun té balèy devan zot, plito késtionn dèrièr la port lézot. I paré zot lé séparé, okip out fès. I paré zot la gingn o loto, mé okip out fès. I paré zot i sa pi la mès, mé okip out fès. I paré zot lé séparé, okip out fès. I paré zot lé pi dan le bus, okip out fès. I paré zot la pi loto, mé okip out fès. I paré zot la tonm o ki, okip out, voilà la. Okip out fès. On est encore là, toujours là, Julie, on est là, on est tranquille, là, hein. On est très bien, on n'occupe personne, hein. Non, on n'occupe pas personne, non. On s'occupe de nous. Ouais, ouais, voilà. Ouais, ouais, ouais. À chacun ses plaisirs de la vie de tous les jours et toutes nos fesses seront bien gardées. Exactement. Je n'aurais pas pu mieux dire moi-même. Voilà, exactement. Monsieur Tinaz, hein, après cette chanson-là, il est difficile de passer à d'autres chansons quand même, hein. Ça, c'est une chanson qu'on a chantée pour une occasion, ou bien on l'a créée pour une occasion, ou bien sinon c'est arrivé comme ça, ça ? Sa, lété kréé parske bientôt i va avoir la foire de Bras-Panon, hein. Exactement. Épi, ben, Tinaz va fé sa ti konpozision pou la foire de Bras-Panon. D'accord. Mé antretan, kom moin sé in shantèr évènmansièl, mi pans a tout le moun, papa, momon, et cetera. Épi in zour, Jean-Claude, néna kèlkin ki rankont amoin dan le shemin, li di : « Bonjour, monsieur Tinaz. » Mi di : « Bonjour, monsieur l'inconnu. » Moin la vi aou dési Radio Freedom, premié radio de La Réunion. Moin la vi osi Kanal Austral, premièr shèn mizikal de l'Océan Indien. Moin la antann aou fé in ti shanson si Madame Aude, la pèrsone emblématique de La Réunion, Madame Aude, mi anbras aou du fond de mon cœur, é mi di aou, voilà. É mi profit pou ésplik o jan, si lé shanson de Ti Naz i fini par voilà la, sé in ti omaz a Madame Aude ki fini par voilà. Sa fraz, sé konsèy. Oui. Épi lé zorkès lontan, moin la zoué dan pa mal d'orkès lontan, Jean-Claude. É pou ke le batèr i puis fèr le final, on faisait palalap. Donk, voilà la de Ti Naz, sé in kondansé ke la mizik lontan, orkès lontan, palalap, é voilà de Madame Aude, ke mi anbras du plus profond de mon cœur. Bien sûr. Mintnan, mi rovien. Sé la dezièm réalizasion. Nou néna in momon, nou néna in papa. La kréé anou, épi, bin, la vi la kontinié. Ni shant pou nout momon, ni shant pou nout papa. Épi, néna kèlkin ki ma di ankor, Ti Naz, ou fé pa in ti pé rap, ou ? Ébin, moin la fé rap papa. É se rap papa, moin la mèt, papa, mi pora pa oubli aou, papa, ou sera toujour pré de nou. Avèk le group de toutalèr, tout lé zartis ke Jean-Claude la prézant azot la, nou la fé le ti rap papa pou zot. Lé bon alor, hein. Julie, oui. Rap papa. Rap pou papa. I rap pa papay la, hein. Non, pou fé salad papa, hein. Rap papa. Sa lé bon, sa. Non, sé in rap pou lé papa. Oui, mé nou, j'ai jamais pensé, Julie, mé Monsieur Ti Naz, mi oubli in ti linstan, hein, ke Monsieur Ti Naz, in zour ou lot, noré fé in rap. Non, en aucun cas, noré pansé dan ma tèt ke Monsieur Ti Naz, ke mi koné dopi in kinzèn d'ané, dopi ke la télé i égzis prèsk, hein, ou koné bien ke nou koné anou dopi trè, trè lontan. Oh la, oula, oula. Exactement. J'adore. Nou va fé konmsa. Oui, voilà. É ma vi aou shanté du séga, ma vi aou shanté dé slow, ma vi aou shanté de tout sort de mizik, mé moult de shanson, moult de katégori. Mé le rap, èske ou san aou bien dan sèt mizikalité ? Mé mi lété pèrsuadé ke le rap lété rézèrvé a dé ti marmay ki mèt in ti, dé jenn, mé pa forséman. Dé ti jenn o fon de la kour, mé la, Monsieur Ti Naz, a 71 an, 71 an sèt ané, oui, parske Monsieur Ti Naz la di konmsa, kan sé in fanm, i di pa son az, mé kan sé in mésyé, on peut se le permettre. Voilà. Voilà, 71 an, Monsieur Ti Naz, é ki nou fé in rap konmsa. Oui. Ébin, sé tou sinpleman pou dir ke la mizik, sé in kouran mizikal. On chante. Quand on a envie de le faire, on le fait. On le fait avec joie, avec cœur. Mais de toute façon, les papas, les mamans, ils sont là-bas, ils sont présents, ils sont peut-être pas absents, ils sont éternels, je dirais. Mais ils nous entendent quand même. Et ils vont comprendre les paroles. D'accord. Rap papa, ça va aller jusqu'au ciel, ça. Eh, explique-nous un petit coup les textes, les mots à l'intérieur, parce que on va finir avec cette chanson-là, hein. Oui. Alors donc, ça raconte quoi un petit peu ? Ben, kan moin té sava lékol, tout bann sèr té fé la fol, tout bann ti garson té batay dan rédion. Si le mèt lavé vi anou, lété sir té sa mèt anou pini. Kan mi gard out bann foto, in afèr mi konpran pa tro. Mi koné ou lé laba, pourtan sé konmsi k'ou lété la. Papa, si laò ou trouv momon, s'il te plaît, anbras aèl bien pou nou. Papa, mi oublira pa ou. Merci, Monsieur Ti Naz. Très beau, très joli. Merci, Julie. Merci. Hein, nou va ékout sèt shanson-la tout de suite. Avec plaisir. Mé bon, épi apré, Monsieur Ti Naz, nou retrouv une prochaine fois. Hein ? Ok. D'accord ? Voilà. Mé bon, alor, hein ? Merci, Julie. Merci. Hein, nou retrouv ? On se retrouve à très bientôt. À très bientôt. Merci Richard qui était à la technique aujourd'hui. Nous, on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral. Papa, mi poura pa oubli aou. Papa, ou sera toujour pré de nou. Papa, mi poura pa oubli aou. Papa, ou sera toujour pré de nou. Kan mi pas sou se pié d'boi, mi resan konm in frison, parske mi revoi aou alonzé dan out plian, ou rogard anou pasé, par rèspé mi lès aou repozé. Kan mi pas sou se pié d'boi, mi resan konm in frison, parske mi revoi aou alonzé dan out plian, ou rogard anou pasé, par rèspé mi lès aou repozé. Papa, mi poura pa oubli aou, aou. Papa, Ou sera toujours près de nous. Papa, i poura pa oublié aou, aou. Papa, ou sera toujours près de nous. Kan moin té sava lékol, tout moun té fé la fol, tout lé ponié ti garson té batay dan le rédison. Si le mèt lavé vi anou roulé, té sir ke sa mèt anou pini. Kan moin té sava lékol, tout moun té fé la fol, tout lé ponié ti garson té batay dan le rédison. Si le mèt lavé vi anou, té sir ke sa mèt anou pini. Papa, mi poura pa oublié aou, aou. Papa, ou sera toujours près de nous. Papa, mi poura pa oublié aou, aou. Papa, ou sera toujours près de nous. Kan mi gard out bann foto, in afèr mi konpran pa tro. Sé konmsi ou lété la, mi koné ou lé laba. Si laò ou trouv momon, s'il te plaît, anbras aèl bien pou nou. Kan mi gard out bann foto, in afèr mi konpran pa tro. Sé konmsi ou lété la, mi koné ou lé laba. Si laò ou trouv momon, s'il te plaît, anbras aèl bien pou nou. Papa, mi poura pa oublié aou, aou. Papa, ou sera toujours près de nous. Papa, mi poura pa oublié aou, aou. Papa, mi poura pa oublié aou. Mi èm aou, papa, voilà la. Merci, mes amis.